Ырӑ кӑмӑл вӑл этем чунне ӑшӑтакан хӗвел. Ҫут ҫанталӑкра мӗн лайӑххи пурте хӗвелтен. Пурнӑҫра чи лайӑххи вара этемрен тата унӑн ырлӑхӗнчен. Аван-и хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек. Кӑмӑла ҫӗклекен пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарасшӑн. Эпир Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑвара ҫуралса ӳснӗ Владимир Зиновьевич Егоровпа 75 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей сунатпӑр. Пирӗн тете 11 класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн салтака кайнӑ. Виҫӗ ҫул салтакра пулнӑ хыҫҫӑн комсомол путевкипе Ҫӗнӗ Шупашкара ӗҫлеме килнӗ, авланнӑ, мӑшӑрӗпе пӗрле икӗ хӗрача пӑхса ӳстернӗ, пысӑк пӗлӳ панӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре 40 ҫул автоэлектрик пулса ӗҫленӗ, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Ӗҫре хисеплӗ ҫын пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва 60 ҫулта тухнӑ. Хисеплӗ канӑва тухсан тата сакӑр ҫул ӗҫленӗ. Нумай ҫул ҫывӑх ҫыннусен ӑшшине, тӑванусен хисепне туйса пурӑнса. Пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпере санӑн телей ҫӑлтӑрӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ҫуралнӑ кашни ӗмӗтӳ парка тымар ятӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ вара яланах тулли пучахлӑ, тырӑ пуссипе алтӑр ҫӑлтӑр витӗр вырттӑр. Ҫак ҫуралнӑ кун сан валли ҫӗп-ҫӗнӗ савӑнӑҫ, ҫӗнӗ ӗмӗтсем, куҫ тулли телей, ҫирӗп сывлӑх илсе килтӗр. Саламлаканӗсем шӑллӗсемпе йӑмӑкӗ ҫемьесемпе, мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ ҫемьесемпе, виҫӗ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултан вара эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултан вара эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫа туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан вара эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан вара эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Хаклӑ ҫыннӑмӑра Юрий Николаевич Ильина сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1951 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Ятман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра вӑй хунӑ. 1972 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Элӗк районӗнчи Пысӑк Шӗвеш хӗрӗпе Елена Романова Кирилловӑпа хӗрпе ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Аннепе иккӗшӗ килте ахаль лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, ачисене пулӑшаҫҫӗ. Хаклӑ юбиляр, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх тӑванусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса ырӑ курса пурӑн. Ӗмӗр сукмакӗ таса та ҫутӑ пултӑр. Пире мӗн пӗчӗкрен ырӑпа усала уйӑрма, ҫут тӗнчене ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн эпир сана ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Сӑну хӗвел евӗр ҫиҫтӗр. Куҫу телей куҫҫулӗпе анчах шывлантӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Катя хӗрӗ, Вова ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗ, мӑнукӗсем Женя, Артем, Катя, Саша, кӗҫӗн мӑнукӗ Ваня тата хӑтипе тӑхлачисем, тӑванӗсем. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Элӗк районӗнчи Ҫирӗккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Степанович Федоровпа хаклӑ та юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине ҫуралнӑ кунпа 73 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Атте 1948 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗсӗрех пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма тивнӗ унӑн. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑрман хуҫалӑхӗнче колхозра ӗҫленӗ. 1974 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Лидия Андреевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне 47 ҫул пӗр-пӗрне хисеплесе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе, пурне те вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та ачисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир хӑнана ҫитсен аттепе анне яланах хӗпӗртеҫҫӗ. Хаклӑран та хаклӑ атте, эпир сана юрататпӑр, чӗререн тав тӑватпӑр. Иксӗлми телей, юман пек ҫирӗп сывлӑх, лӑпкӑ ватлӑх сунатпӑр. Ӗмӗрӳ анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ҫуралнӑ кунупа мӑшӑру, аҫусем, кӗнӳсем, кӗрӗвӗсем, 13 мӑнуку, хытӑ тухлаҫусем, кӳршӗсем саламлатпӑр. Тата нумай ҫул аннепе пӗрле пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗнтен илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Шӑмӑршӑ салинче пурӑнакан Вениамин Степановичпа Зинаида Павловна Титовсем. Вениамин Степанович Титов Элӗк районӗнчи Тури Кӑканар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Зинаида Павловна Горбунова Андреевка ялӗнче кун ҫути курнӑ. Аттепе анне больница ҫуртне хӑпартнӑ вӑхӑтра паллашнӑ. Зинаида штукатур-малярта, Вениамин электриктра тӑрӑшнӑ. Ҫулталӑк туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем мӑшӑрланма шутланӑ. Кермен пек ҫурт ҫӗклеме вӑй ҫитернӗ. Кил-ҫурта савӑнӑҫпа килӗшӳпе тултарнӑ. Вениамин Степанович тӗрлӗ организацире чунне парса вӑй хунӑ. Зинаида Павловна 13 ҫул коммунальнӑй предприятире, 26 ҫул ача садӗнче тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Аттепе анне тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ, тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Паян ылтӑн туй кунне паллӑ тӑвакансем тӑхӑр мӑнукпа туллин йӑпанса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Титовсем пӗр-пӗрне шанса, ӑнланса, кирлӗ чух каҫарса пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Килти ҫӳп-ҫапа урама илсе тухмаҫҫӗ, урамри сӑмах-юмаха киле илсе кӗмеҫҫӗ. Ҫакӑнта пулӗ вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Ҫамрӑксемшӗн Титовсен ҫемйи тӗслӗх вырӑнӗнче. Кил-ҫуртра юратупа килӗшӳ валли ҫеҫ вырӑн пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире чун-чӗререн ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Эпир сире питӗ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать. Мала хавхаланупа пурӑнса ырӑ ӗҫпе палӑрма хистет. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тапайтӑр ялан ик чӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан, ватлӑх тартӑр сиртен аякран аякка. Чӗререн саламласа хаклӑ ҫыннӑмӑрсене илемлӗ юрпа савтарасшӑн, тархасшӑн йышӑнсамӑр. Саламлаканӗсем ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Юратнӑ тӑван аннене Элӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Ушкӑн ялӗнче пурӑнакан Татьяна Андреевна Федоровӑна утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 85 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Хӗвел пек ӑшӑтатӑн пире, ҫук санран лайӑххи тӗнчере, эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, парнелетӗн хӗвел ӑшшине. Саватпӑр, чунтан таятпӑр пуҫӑма пилленине асра упратпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр пурӑнма. Татьяна Андреевнӑн кӑмӑлӗ пуриншӗн те уҫӑ. Ырӑ чунпа кӗтсе илсе ӑшшӑн ӑсатса яма пӗлет. Эпир ӑна тарават пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Сывлӑхлӑ пулса чи ҫывӑх ҫыннӑм. Ҫут тӗнчепе киленсе пурӑнма таса сывлӑх, хавхалану, пур енчен те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗр-ӗмӗр ҫамрӑк пул, пултӑр санӑн ыр кун-ҫул. Тата ҫавӑн пекех Татьяна Андреевнӑн кинӗн, пӗр килте пурӑнакан Альбина Валерьевна Федорован ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 50 ҫулхи юбилейӗ. Альбина Валерьевнӑна та ылтӑн юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ урапи малалла та пӗр тикӗс шутӑр, начаррипе усалли айккипе иртчӗр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Ҫуралнӑ кунӗсем нумайран та нумай пулччӑр. Эпир кинемӗре аттепе аннене упраса пурӑннӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Юбилей уявӗсемпе саламласа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Кӑмӑлтан саламласа Татьяна Андреевнӑн мӑшӑрӗ Иван Спиридонович, ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Альбина Андреевнӑн мӑшӑрӗ Геннадий Иванович, икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Ӑланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Ӑланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ асаннене кукамая, Красноармейски районӗнчи Упи ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Тӑвай районӗнчи Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Зоя Николаевна Беляевӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн тухакан чӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Хаклӑ Зоя Николаевнӑна ҫут ҫанталӑк тивлечӗпе, ҫемье телейӗпе ӗмӗр савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ҫутӑ раскал ҫирӗп сывлӑх пилесе ҫак сӑмахсене парнелетпӗр. Аннеҫӗм, санӑн ӑшӑ куллу кун-ҫула ҫутатать, ырӑ сӑмаху кӑмӑла уҫса ярать. Эс пуртан пирӗн чун савӑнӑҫпа тулать. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн. Эсӗ сывлӑхлӑ пулсан пирӗн чунра та лӑпкӑ. Эсӗ ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн тӑрӑшса хӑвӑн ӑшӑлӑхна шеллеместӗн. Пирӗншӗн эсӗ ҫепӗҫлӗх, ӑслӑлӑхпа тӗрӗслӗх, ырлӑхпа тӳсӗмлӗх ҫӑлкуҫӗ. Мӑшӑрӗпе Сергей Дмитриевич Беляевпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Шел пулин те, атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Аннене ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫапах та вӑл ачисен, мӑнукӗсен ырӑ пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшрӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, лӑпка-лӑпка ӳстернӗшӗн, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑшӑн, куллен пулӑшса пынӑшӑн, тӗрев те шанчӑк пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Тав туса ачашшӑн ыталаре, хӳхӗм чечек пек аннемӗре, савӑнса кӑна ялан пурнаре, ах, аннемӗр, эс пӗртен-пӗрре, саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗсем, тӑванӗсем, мӑнукӗсем. Ҫулсем иртнӗҫемӗн анне хаклӑрах вӑл, туятпӑр ун чун ӑшшине. Савса хӑв ӳстернӗ мӗнпур хӗрпе ывӑл сана пуҫ таяҫҫӗ, анне. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Ҫулсем иртнӗҫемӗн анне ҫывӑхрах вӑл, куратпӑр ун ыр кӑмӑлне. Чире сан парӑн, май килнӗ чух савӑн, пире каҫарсамччӗ, анне. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, Эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ. Санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Ҫулсем иртнӗҫемӗн анне аслӑрах вӑл, илтетпӗр салху сассине. Ҫапах ҫын тӑрсассӑн пурне те эс хапӑл лартатӑн сӗтел хушшине. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пирӗн чӗре варринче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Хӗвел пекех пирӗншӗн эсӗ, санпа савӑкрах ҫут тӗнче. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, пире пурнӑҫ парнеленӗ аннене, ҫепӗҫ кӑмӑл та маттур пултаруллӑ кукамая асаннене, ӑш пиллӗ мӑн асаннене мӑн кукамая, тарават пуянӑма, хаклӑ аппана, тарават тӑхлачӑна, ытарайми тӑвана, ырӑ кӳршӗне, хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Лидия Андреевна Сироткинӑна 75 ҫулхи юбилейпа чӗререн тухакан ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Лидия Андреевна 1946 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Красномайск ялӗнче Андрей Васильевичпа Надежда Кирилловна Мышовсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ултӑ ача ҫитӗннӗ ҫемьере Лидия Андреевна иккӗмӗш пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем пуриншӗн те йывӑр пулнӑ, кӗҫӗннисене пӑхмалла пулнӑ, ӗҫ ҫумне те пӗчӗкренех ҫыпҫӑннӑ. Ҫынпа пӗрле ӗҫленӗ, ҫынпа пӗрле савӑнма та пӗлнӗ, улах ларнӑ, вӑййа тухнӑ. Ӳссе ҫитсе хӗр пулсан ял каччипе Петр Мартыновичпа 1967 ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрӗ те яла качча тухса хӑйсен ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра уй-хир бригадинче ӗҫленӗ. Вӗсем ӗҫленӗ вӑхӑтра нумай ӗҫе алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Бригадир ӑҫта хушнӑ, ҫавӑнта утнӑ. Турткалашса, тавлашса туман. Лидия Андреевна ӗҫ ветеранӗ. Аттепе анне питӗ килӗштерсе пирӗншӗн тӗслӗх пулса пурӑнчӗҫ. Шел пулин те атте 12 ҫул каялла йывӑр чире пула пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне ывӑлӗн ҫемйипе килӗштерсе пурӑнать. Вӗсене хуҫалӑхра нумай пулӑшать. Унӑн пӗлмен ӗҫ ҫук, тӗрлет те, ҫыхать те, чечексене питӗ юратать. Пӗрре те пӑшӑлармасть, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнне пулнӑшӑн, куллен пулӑшса пынӑшӑн, шанчӑк пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эс пуртан эпир телейлӗ ҫынсем, ҫывӑх ҫыннӑмӑр, эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, пурнӑҫра мӗн пур ыррине сунатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурнӑҫ илемӗпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та тумхахсӑр кун-ҫул, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем пурте пурнӑҫланса пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр. Ан ватӑл, ан чирле. Санӑн ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Ачусем, мӑнукусем, ҫывӑх ҫыннусем хӑйсен тимлӗхӗпе вӑй-хӑват парса пыччӑр. Тавах сана ыр ҫыннӑм эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн, татах та нумай ҫул эс пурӑнса, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан, юратса та хисеплесе ывӑлӗпе кинӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, ултӑ мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ку хӗрӳллӗ салам Пушкӑрт Республикине васкать. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр аннеҫӗм, Казанка ялӗнче пурӑнакан Юлия Семеновна Муликова 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Эпир ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та кирлӗ ҫыннӑмӑра пурнӑҫри пӗлтерӗшлӗ уявпа саламлатпӑр. Аннеҫӗм, Турӑ сана сывлӑх патӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑван пӗтенрен, тус-юлташран ан татӑлтӑр. Телейӳ яланах пӗрле ҫӳретӗр. Пурнӑҫ сукмакӗ ҫинче такӑнсан алӑ парса тӑратма юратнӑ аҫусем, мӑнукусем ҫумра пулччӑр. Санӑн кун-ҫулу тапстаракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр. Шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Тараватлӑхупа чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӗпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе тӑтӑр. Нумай ҫул ачусен, мӑнукусен ӑшшине, тӑванусен хисепне туйса пурӑнса пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпере телей ҫӑлтӑрӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ҫуралнӑ кашни ӗмӗтӳ парка тымар ятӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫуралнӑ кунпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ савнӑ ачисем, мӑнукӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Чечек тени мӗн тени, кантӑк умне лартмалли, тӑван тени мӗн тени, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Сыв пулӑр та пур пулӑр, тус-йышран ан юлӑр, юрларӑмӑр ҫак юрра телей сунса пурсӑра. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан 88101 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.